Tapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki. Tapu kia haʻa matāpule, kau faifekau, haʻa fakaʻulunga Tonga. Kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia ko hono fai e talatalanoa pē felāveʻi pea mo e ngaahi ako folofola kuo tau lele mai ʻi he uike ʻaki eni hono 12. ʻIa, ʻoku ou fakamālō pē koeʻuhi ko e kei maʻu taimi ʻa e nautolu ʻoku nau fai hono fakakakato e fatongia ko eni. Ka kuo tau aʻu mai eni ki he ngataʻanga, ofiofi eni ki he ngataʻanga ʻo e kuata ʻuluaki. ʻIa, ʻoku ʻikai haʻaku toe veiveiua ʻoku tau mohu tāpuaki e ngaahi ako folofola ko ia he ngaahi uike ʻe 11 ko ia kuo hili. Pea ʻoku tau ako foki ʻi he tohi ʻa ʻĪsaia. Ka kimuʻa ke hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku ou fie fakahoko atu pē kiate kimoutolu, houʻeiki pea mo e kāinga, ʻa e pēnolo ʻo e houa ni, ko e tangataʻeiki faifekau, Samisoni Lolo, ko e faifekau ʻo Siasi ʻAhofitu ʻo Misipa ʻi ʻOkalani. ʻOku tau fakamālō ʻene kei maʻu taimi, talitali lelei koe ʻe Samisoni ki he akoʻanga ʻo e houa ni. Pehē foki ʻa e talitali lelei mo fakahoko atu kiate kimoutolu, ʻe Hasi Mikaele, ko e ʻeletā taki eni ʻo e Siasi ʻAhofitu Ngalutuku ʻi Palataisi ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Pea talitali lelei koe ʻe Hasi. Mālō. Tau fakaʻamu pē ʻe hoko e akoʻanga ʻo e houa ni ko e tāpuaki maʻatautolu kotoa ʻoku tau fanongo mo siofia ʻa e polokalama ni. Mo tau hoko atu, te u kole pē mo e tangataʻeiki faifekau, Samisoni Lolo, ke ne kamata ʻaki haʻatau lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi fakamālō atu ʻEiki. ʻUhinga ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui ʻo mau toe aʻusia e houa fakakoloa ko eni. Naʻa mau palani pea te uaki mai e ʻaho ni ke fakahoko e fatongia ko eni ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke mau fakapapauʻi ʻe mautolu te mau kau ai. Fakafetaʻi ʻoku mau aʻu mai ki ai ʻEiki ko e ʻofa pea mo e tauhi kotoa pē ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke makatuʻunga ia pehē ko e hā haʻamau lelei. ʻOku mau lotu atu he houa ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai. Ko e tangata pē kimautolu ʻEiki, fai hono fakakakato, mo hono ʻa e ako te mau fakahoko ki hoʻo folofola ʻEiki. Pea ke fai tāpuekina e kau fanongo ʻEiki, pea tuku ke aʻu atu ʻa e pōpoaki ʻo e ʻAfiona, ko e hā ho finangalo kiate kimautolu. Ke tāpuekina ʻa e tamaioʻeiki te ne tataki kiate kimautolu, ka pehē foki ʻa ʻEhasi, ka pehē foki kiate au ʻEiki. Mau lotu ia ke ʻai ha ngāue te mau fakahoko ʻi he houa ni, tuku pē ke langilangi e ʻAfiona ʻEiki. Tuku pē ke mau toitoi atu he lalo kolosi e ʻAfiona, pea ke mau hiki pē ʻa e ʻAfiona ke māʻolunga taha. Tali ʻemau lotu ʻEiki, pea ke fakamolemole ʻemau tōnounou, mau kole eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito e faifekau. Pea ʻoku ou kole pē muʻa e ongo tangata ke mo vahevahe mai muʻa ko e ʻi ai nai ha konga e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ʻoku mo fie fakamamafaʻi ʻi he ʻaho ni, kimuʻa ʻetau ako ki he lēsoni ʻo e uike ni. Te u kole pē kia Faifekau Samisoni ke ne kamata mai, pea toki fakakakato mai ʻe ʻEhasi. Mālō. Mālō ʻaupito Sione, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu naʻe ʻosi hono kamataʻaki. Ka tau mo mau ke ʻomai pē ha kiʻi fakakaukau, ha kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ou fie toʻo mai pea mei he uike kuo ʻosi. ʻOku ou toʻo mai ai e fakakaukau ʻa e fakakolekole palōfita ko ʻĪsaia, e vahe 55, pea ko e veesi ʻuluaki pea mo e ua. Vakai mai kimoutolu kotoa pē ʻoku fieinu, haʻu ki he ngaahi vai, pea mo ia ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, mou haʻu ʻo fakatau pea kai. ʻIo, haʻu ʻo fakatau uaine mo e huʻahuhu taʻe ha paʻanga, pea taʻe ha totongi. Ko e hā ʻoku mou ʻatu ai e paʻanga ki he meʻa ʻoku ʻikai ko e mā, mo hoʻomou ngāue ki he meʻa ʻoku ʻikai fakamākona? Mou fanongo ʻo tokanga kiate au, pea mou kai ʻa ia ʻoku lelei, pea tuku ke fiefia homou laumālie ʻi he meʻakai lelei lahi. Ko e fehuʻi pē ia ke u hanga ʻo ʻeke kiate au ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku tau fiemaʻu maʻu pē ʻe kitautolu ia, pea ʻoku fiemaʻu e paʻanga ke fai ʻaki e fakatau, ʻi he fefakatauʻaki ia. Ka ʻo kapau ko eni ʻoku taʻetotongi, Pea ko e fakaafe kia koe pea mo au ʻoku taʻetotongi. Ko e hā e meʻa te ta fakamole ki ai ʻeta paʻanga ʻi ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻinga, ʻoku ʻikai ko e mā, ʻoku hili ange ko ia ʻoku ʻosi pē. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e fakaafe ko eni he veesi hono 7. Tuku ke liʻaki ʻe he angahala hono hala, mo e tangata māʻoniʻoni ʻene ngaahi mahalo, pea tuku ke ne foki kia Sihova. Faʻa taku foki ko e Fuakava Motuʻa ko e kuonga e lao. Ko e Fuakava Foʻou ko e kelesi. ʻOku talanoa e palōfita heni, ko eni ko e kelesi eni mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fakaafe mai pē ia ke ne hanga ʻo fakamolemole ha taha. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai he uike kuo ʻosi, ko ʻene ʻomi e fakaafe taʻetotongi. Lahi e ngaahi fakaafe ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku tau fakamole kitautolu e paʻanga mo e hā. Ko e tokotaha kehe ia ʻoku penefiti. Ko e fakaafe ko ena ʻa e ʻOtua, haʻu taʻetotongi kuo ne ʻosi fai e totongi. Pea ne pehē lave ki ai e lēsoni ia ʻi he uike kuo ʻosi ia. He naʻe ʻikai ke fakatau ʻaki kitautolu ʻetau moʻui taʻeʻaonga, ʻaki e talatupuʻa ʻetau ngaahi tamai. 1 Pita vahe 1 veesi 18 mo e 19. Ka ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko eni ʻoku taʻetotongi ai. Kuo ne fai e fakatauʻatāina maʻau pea mo au. Ko e fakaafe pe te tau haʻu nai ki ai ʻo maʻu taʻetotongi. Mahalo kiʻi meʻa pē ia, Sione. Mālō ʻaupito e faifekau. Pea ʻoku mālie ʻaupito e talanoa ko ē e veesi. Haʻu koe ʻo fakatau, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totongi. Ko ia. Mālie he ko e ʻuhinga ko ʻetau fakatau kotoa pē, ʻoku tau ō mo e sēniti ke fai ʻaki e fakatau, pe ko ʻetau ō ʻo foaki ha meʻa ke ʻomai ʻaki. Ko eni ʻoku tau talanoa ke ʻomai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke tau ō mo ia ke fai ʻaki e fakatau. Tau pē tautolu fakatau ʻataʻatā. Ko e hono ʻuhinga, kuo ne ʻosi fai ʻe ia ʻa e fakatau maʻau pea mo au. Mālō ʻaupito faifekau hono ʻomai ʻa e fakakaukau fakamamafa ko ia. ʻE Hasi, fakamolemole. Mālō Sione, pea ko e kole pē ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu, tā pea mo e faingamālie ko eni ke kiʻi lave atu pē au ki ha konga pē lēsoni ne u mālieʻi ai he uike kuo ʻosi, ka ʻoku ou hoko atu pē au e tānaki ʻi he konga ko ena ne lave mai ki ai e faifekau, ē? ʻEtau maʻu taʻetotongi, ka ko e meʻa ne ʻosi fai ia ʻe he ʻOtua hono totongi. ʻOku ou kiʻi mālieʻi ia he lea naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻia Ngāue pea mo e vahe hono 20, veesi hono 24, pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻeku moʻui kiate au, kae kehe pē ke u fakaʻosi ʻa e ngāue kuo tuku kiate au. ʻĒmeni. Kapau naʻe maʻu taʻetotongi ʻa e moʻui taʻengata ʻa e ʻaposetolo, ko e hā kuo ne toe hanga ai ʻo fakamoleki ʻene moʻui? He ʻoku maʻu tengaʻi-koa pē, maʻu taʻetotongi pē, ē? ʻA ia ko e sio ki ai ko hēvani, ʻoku tau maʻu taʻetotongi ia, ka naʻe makatuʻunga ia he mole ʻene moʻui. Ka ʻo kapau leva naʻe mole ai ʻene moʻui ke tuʻunga ai ʻeku maʻu taʻetotongi, ko e hā kau toe hanga ʻo kalofaki ai ʻeku moʻui mei heʻene ngāue? ʻOku ʻi ai e kiʻi kupuʻi lea ʻa e ʻaposetolo ʻia Loma vahe 9 veesi 6. ʻOku pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke ʻIsileli kotoa pē ʻa kinautolu ʻoku tupu mei ʻIsileli. Ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu kau Kalisitiane, te tau pehē pē, neongo ʻoku laui miliona e kakai Kalisitiane ʻi he māmani ko eni he taimi ni, ka ʻoku ʻikai ke Kalisitiane, Kalisitiane kotoa pē. Mahalo ʻoku ʻi ai pē kau Kalisitiane niʻihi ko e Kalisitiane ʻea pē. Pea kapau te tau ʻomai ke toe ofi ange ki he ʻAhofitu, ʻoku hangē kiate au ʻoku mau fakamuimui mahalo ki he vahaʻa ʻe 21 miliona ki he 22 miliona, hotau mēmipa fakamāmani lahi. Ka ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku Siasi ʻAhofitu e taha kotoa. ʻOku ʻi ai pē kau ʻAhofitu, ʻAhofitu, pea ʻoku ʻi ai pē kau ʻAhofitu ʻoku, te u pehē pē, ʻoku fanga fakatapu, ko e fanga māfana sea pē. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ko hēvani, neongo ʻoku tau maʻu taʻetotongi, ka ʻoku ʻikai ke fai ha fakapaheke ai. Kapau leva ʻoku hounga ki hotau loto ʻa e mole ʻa e moʻui ʻa e ʻEiki, pea tā ʻoku totonu ke foaki ʻetau moʻui koeʻuhi ko ʻene ngāue. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou tānaki atu ki ai, Sione, mālō. Mālō, mālō ʻaupito ʻe Hasi, ʻe fakaloloto pea mo e fakakakano, pea mo e fakamamafaʻi mai ʻo e mahuʻinga ʻo e lēsoni uike kuo ʻosi. Ka tau hoko ki he lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ʻa ia ko hono ʻulu ko e fakaʻamu ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea ko e veesi lauloto ʻoku ʻi he tohi ko ia ʻAisea vahe 60 pea mo e veesi hono 3. Pea ʻe haʻu e kakai Senitaile ki hoʻo maama, mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi ʻo hoʻo ʻalu hake. ʻE ongo tangata, ʻoku mālie ʻa e talanoa e veesi, ko eni ʻi he veesi hono 3. Ka kapau te tau talanoa ki ai ʻamui ange ʻi he lolotonga ko eni ʻetau talanoa ki he veesi. Kapau te tau sio mei he veesi ʻuluaki ki he veesi, mo e veesi hono 2, ʻoku pehē veesi ʻuluaki, tuʻu hake pea ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama. Pea kuo hā hake ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. He vakai ʻe ʻufiʻufi he poʻuli ʻa māmani, mo e poʻuli matolu ʻa e kakai, kae hopo hake ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Pea ne toki ʻomai leva ko e veesi ko hono 3, ē? Nāunau ʻo Sihova ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Pea veesi ko leva hono 3, pehē, pea ʻe haʻu e kakai Senitaile ki hoʻo maama. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he mahino pē ʻoku ʻi ai e maama ʻiate kitautolu, ka ko e maama ko ia, ko e maama ia ʻatautolu. Ko e maama ko ia, ko e maama ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku fakahoʻata ʻiate kitautolu. Pea ko e talanoa ko ē ki he ulo ko eni ʻa ʻetau maama, ke tau tuʻu hake pea ulo e maama. ʻOku ou manatu ʻa e ongo tangata ki he tohi ko eni, he talanoa ko ena ʻa Mōsese ko ʻene hifo ko ē mei he moʻunga Sainai. Ē? Tohi ko ē ʻa ʻEkisoto vahe 34 pea mo e veesi hono 29 ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. ʻOku talanoa taimi ko ē naʻe hifo ai ko ē mo e fekau ʻe 10. Talanoa e veesi ia, naʻe ulo ʻa e kili ʻo hono mata. Ko e fakafetaʻiʻanga he ko e ʻuhinga naʻe ʻia Mōsese ʻa Sihova. Pea naʻe fakahoʻata he naʻe mahino naʻa nofo vāofi. Ko e meʻa eni ʻoku mālie ʻaki e ongo tangata kia au. Pea ʻomai ke toe ofi ange kia tautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku fēfē ʻetau maama? ʻOku haʻu ʻa Senitaile ʻi he maama ʻoku tau maʻu, pe ʻoku ʻikai ke sio mai ʻa Senitaile ʻo ʻiloʻi ha maama ʻiate kitautolu, pe ʻoku poipoila pē ʻetau maama ʻatautolu. Ngalingali ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai. ʻE fakamolemole ʻe Samisoni, fakatalanoa mai ange ki he lave ʻa e palōfita, ki he nunuʻa ko ē angahala, ʻi he anga ko ē ʻetau tauhi vā ko ē ki he ʻOtua. Mālō Samisoni. Mālō ʻaupito. Ko e ngaahi nunuʻa foki angahala ʻoku lahi. Ka ʻoku talanoa ʻa ʻAisea 59 veesi ʻuluaki pea mo e 2. ʻA ia ʻoku pehē, vakai, ʻoku ʻikai fakanounou ʻa e nima ʻo Sihova, ke ne taʻe faʻa fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai mamafa hono fofonga, ke ne taʻe faʻa ongoʻi. Ka ko hoʻomou ngaahi hia kuo fakamāvae ʻa kimoutolu mo homou ʻOtua. Pea ʻi hoʻomou angahala kuo ne fakafufū hono fofonga meiate kimoutolu, koeʻuhi ʻe ʻikai te ne fanongo. Ko e tali eni ia ki he vahe 58 veesi 3, pehē ʻoku nau ʻaukai ko ē ke ne ʻafioʻi, nau fakamamahiʻi honau laumālie ka ʻoku ʻikai te ne tokanga ki ai. Ka ko eni ko e veesi ʻuluaki ko eni vahe 59 pē, vakai, behold. Ko e foʻi lea ko eni ʻoku ʻuhinga ia, toe fakapapauʻi. Ko e ui ʻetau tokanga ki ha moʻoniʻi meʻa. ʻEi, ʻe fāmili, ʻe kāinga, toe fakapapauʻi ange, ko e moʻoniʻi meʻa eni. Toe vakai mai, toe sio fakapapauʻi. ʻOku ʻikai ʻaupito nounou e nima ia ʻo Sihova, ke ne taʻe fakamoʻui ha taha. Pea ʻoku ʻikai mamafa hono fofonga ʻaʻana ke ne taʻe faʻa ongoʻi. Ka, ʻa ia ʻoku ne ongoʻi pē ia ʻetau ngaahi lotu, kae mahalo pē ʻetau lotu ʻatautolu, ʻoku ʻikai ke tui, ʻoku ʻikai ke fai maʻu pē, ʻoku tau lotu, ka ʻoku ʻikai ke ʻi he loto fakatomala moʻoni. Pea ʻoku tau lotu, ʻikai fakatatau mo hono finangalo. Ka, ko e meʻa ko ē ʻoku ne fakamāvae kitautolu pea mo e ʻOtua, ko ʻetau ngaahi angahala. Ko ʻetau ngaahi hia mo ʻetau ngaahi angahala. Ko ʻene hanga ia ʻo fakamāvae kitautolu pea mo e ʻOtua. ʻOku pehē foki he ʻaposetolo ʻe Paula ia, ʻe Loma vahe 8 veesi 35. Ko hai te ne fakamāvae kimautolu pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Pea fakalau hifo ai ia, veesi 38 mo e 39. Pea pehē, ʻe ʻikai ʻaupito ha meʻa ʻe taha ke ne fakamāvae kitautolu pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku mahino mai eni ia ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he angahala ia ʻo toʻo e ʻOtua meiate kitautolu. ʻOku hanga he angahala ia ʻo toʻo kitautolu mei he ʻOtua. Ko ia ʻoku ne fai e fakamāvae. Pea kapau te u talanoa ki he fale fehikitaki, ko e angahala naʻa ne hanga ʻo motuhi, fakamāvaeʻi e vā. ʻA ia tau pehē ko e ʻuluaki ia, ne hanga ʻo motuhi e vā pea mo e ʻOtua. Ko hono nunuʻa pē ʻona ia ko eni angahala ko e mate. Talanoa ki ai e folofola ko e totongi angahala ko e mate. Ka ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e ʻuluaki ʻoku ne fakaʻauha e vā pea mo e ʻOtua. ʻA ia ko e angahala ʻoku ne hanga, ko aʻu ki ha tuʻunga kuo fakakaukau ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu e ʻOtua. Lolotonga e feinga mai e ʻOtua. Ko Sēnesi ki he Fakahā, ko e kumi mai ʻa e ʻOtua. Ko e misiona ʻa Kalaisi naʻe haʻu ke kumi mo fakamoʻui. Pea ko e talu ʻene kumi ko ē he ongo mātuʻa, ʻĀtama ʻoku kei fē. Pea mo e leʻo ko ia mo e kumi mai pē ʻa e ʻOtua meia Sēnesi aʻu ki he Fakahā. ʻA ia leva ko e Ko e angahala, ko ʻetau ngaahi angahala, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamāvae, ʻoku ou fakakaukau pē au ʻiate au. ʻOku ou sai pē au, he ko e meʻa foki naʻe hoko kia Lusefā. Ko e fale fehikitaki ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai. ʻA ia ko Lusefā ko ia ko e, naʻe taha ia ʻa e ongo ʻāngelo ko eni ko e fakamalumalu. Ko ʻena meʻa naʻe tefito ke uphold ʻa e puha fuakava, ko ia naʻe ʻi ai e fono pea fekau ʻe 10. Fakakaukau pē ia ʻiate ia, heʻikai ke toe fiemaʻu ia e fono ʻa e ʻOtua. ʻE lava pē ia, malava pē ia ʻiate ia pē. Sai. ʻA ia leva ko e meʻa ʻe hoko, pea ne angahala, ʻoku ne hanga leva ʻo fakamotuhi leva e vā pea mo e ʻOtua. Tuli ai. Tuli ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama mei ʻĪteni, naʻa nau fefolofolai pē pea mo e ʻOtua. Tuli ai, pea mei he ngoue ko ʻĪteni. Ko e haʻu ko ē ʻa Kalaisi ki māmani, naʻe haʻu ia pea mei he potu toputapu, haʻu ai ko e maama, haʻu ko e mā, pea haʻu ai ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ia he vai papitaiso, pea haʻu ʻo pekia. ʻA ia ko e motuhi e vā ko e nunuʻa ʻuluaki ia ʻo e angahala. Pea aʻu foki ki he mate. ʻOku te hanga ʻe he angahala ʻo kākaaʻi pē kitautolu. Hanga ʻe he angahala ko ē ʻa e ongo mātuʻa, ʻo na kākaaʻi pē kinaua. Na fakakaukau talaange foki he ngata, ʻikai te mo lava pē mo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau ko ia, ʻoku hanga pē ʻe he angahala ia ʻo kākaaʻi pē au. 1 Sione vahe 1 veesi 8, kapau te tau pehē ʻoku ʻikai haʻatau angahala, ʻoku tau kākaaʻi pē kitautolu. ʻOku te hanga pē ʻe he angahala, ʻo ne hanga ʻo taʻofi kitautolu mei heʻetau fakafanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, fakafounga mai hono Laumālie Māʻoniʻoni. Talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 12 veesi 31. ʻA ia ko e angahala pē eni ʻoku ʻikai te lava ʻo fakamolemole. Ko e lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā hono ʻuhinga, he kuo hanga ʻe kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Pea kuo hanga leva he foʻi ʻulungaanga ko ia, ʻo fakaongoongotuli, taʻofi au, mei he hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo convict, ʻo ne hanga ʻo fakahalaiaʻi au. ʻOku ou hanga leva au he angahala, ʻoku ou hanga leva au ʻo deny ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻe taha. Pea ʻoku te hanga pē he angahala ʻo fakamāvae kitautolu pea mo hotau kaungā fononga. Te kaihaʻa ha meʻa ha taha. ʻOku te maumau ai pē pea mo e tokotaha ko eni. Ka ko hono fakamui mānoa, ko e totongi ʻa e angahala, ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Neongo ko ʻene ʻomai ai ko e nunuʻa ʻene angahala, ka ʻoku ne toe ʻomai pē ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. ʻI he lolotonga ko e nunuʻa ʻo e angahala, ʻoku toe hanga pē ʻe he ʻOtua ia, hifo ʻa Kalaisi, pea ke tau fou atu ai heʻene pekia ʻi he fale fehikitaki ʻo tali ʻene pekia, fakahā ke tau fou he fale papitaiso. Tali ʻene folofola ko e mā, ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē. Hoko ko e maama heʻetau fakamoʻoni. Pea ʻikai ngata ai ko ʻetau ngaahi lotu, pea tau tatali ai ki he ʻaho te ne foki mai ke ʻave kitautolu. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie lave atu ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki neongo e nunuʻa e angahala. Mālie. Mālō Sione. Mālō ʻaupito ʻe Samisoni. Pea, ʻe Hasi, fakamolemole muʻa ka ke kiʻi fakatalanoa mai ange ke fakamālieʻi ange e fakakaukau ko eni kuo ʻomai ʻe he faifekau. Pea mo e angahala ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea ko e hā leva ʻa e lēsoni malava ke tau ako mei he konga ko eni, fakamolemole. Mālō, te u fai muʻa kiʻi talanoa fakamatatuʻa ko eni. Ko e taha eni e kau faifekau ʻa e siasi. ʻA ia naʻe toʻu ako hake faifekau ia ko eni ʻi Piula. He taimi ko ē naʻe kei ngāue ai ʻa faifekau ʻIlaisa Teaupa ko ē ʻi Piula. Pea kuo tau ʻosi ʻiloʻi foki ʻe tautolu ʻa ʻIlaisa, pea mo e faifekau ko eni pea mo hono ʻulungaanga. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe tautolu pe ko fē taimi ʻoku ʻita ai. Ko e talanoa ko ē he faifekau ko eni ia, ko e meʻa siʻi meʻa lahi ʻoku ne fiemaʻu ʻalu ʻo kole ki he tangataʻeiki. Pea ʻoku ʻikai foki ha taimi ʻe ʻikai mai ai. Tuku kehe kapau ko ha meʻa ʻoku fai ai ha angahala. Ka ko e talanoa ko ē he faifekau, ko e kiʻi foʻi pō ko eni, ko e kiʻi foʻi uike ko eni ia, naʻa nau ngāue moʻua taʻeako ai. Pea ʻikai ke ne hanga ia ʻo tala mai mahalo e kovi naʻa nau fai ʻi Piula. Ka ko e ʻosi ia ʻa e lotu kamata Sāpate ʻa e ako. Pea ko ʻenau haʻu ke nau ō ki ʻuta, ko e ō ʻo kai haʻa manioke mahalo naʻe maʻa hanau kiʻi meʻi sipi mahalo ke fai e kai meʻakai ʻi ʻuta ia. ʻI he efiafi kamata Sāpate. Pea ko ʻenau kumi holo ena ha kiʻi kulo ke fai e meʻakai. Pea sio holo, Ko e fakatokangaʻi atu, ko e kiʻi kulo pē ʻa e faifekau ʻoku kei hili mai pē hono kiʻi laulau ʻi tuʻa ia. ʻE, naʻa ʻosi ʻilo foki he ʻikai tali ʻe he faifekau ia, he naʻe ʻosi ʻilo, ko e ō kaihaʻa manioke, pea ko e efiafi Sāpate, kamata Sāpate. ʻI heʻene pehē leva naʻa nau fakakaukau ke nau kaihaʻasi e kiʻi kulo. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mālie ʻi he talanoa ʻa e faifekau, mahino te nau kaihaʻasi, ka naʻe ʻikai ke ha taha ia lava ʻalu ʻo ala ki he kulo. Ko e ilifia kotoa pē. Ko e faʻahinga, ʻoku ou tui ko e faʻahinga fakakaukau ia naʻe ʻi he loto ko ē ʻo e ongo mātuʻa he taimi naʻa na hinga ai, ʻi he talanoa ko ē ʻo Sēnesi vahe 3 pea mo e veesi 8, ʻe nofo pē ʻeku fakakaukau ai. Ko e lea ʻo maheni pē ia. ʻA e hāʻele hifo ko ē ʻa Kalaisi ʻa e ʻOtua ʻi he mokomoko e ʻaho. Ko e leʻo naʻa na manako ke na fanongo ki ai. Ko e leʻo ʻoku afea, ko e leʻo ʻoku fakalata. Ko e kiʻi foʻi pongipongi ko eni ia, kuo kehe talanoa ia. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo huluʻi mai meʻa naʻe talanoa ki ai e faifekau. ʻOku hoko e angahala ia, ke ne hanga ia ʻo teki kitautolu. Ko e ʻOtua, ʻoku ne hanga ia ʻo fakamavaeʻi kitautolu, pea mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi konga ʻoku ou kiʻi fie lave siʻi pē ki ai. He taimi ko ē naʻe hū ai e foʻi ongo ko eni ʻoku na ongoʻi hala ia. Naʻa na hanga leva ʻo tui, naʻa na hanga leva ʻo tui ʻa e lou fiki, ē? Ke na vala, ko e kiʻi foʻi ngāue lelei. ʻEna tui ko eni ʻa e lou fiki ke na valaʻaki, tokua ke ʻufiʻufi ʻaki kinaua pea mei he ʻOtua. Ka ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau, he ko hotau natula fakaetangata ʻoku pehē, ko ʻetau fai pē ha kovi, ʻoku tau feinga ke tau fai ha foʻi lelei, koeʻuhi ke ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻaki. Ka ʻoku taʻemalava ʻaupito, ʻaupito heʻetau ngaahi ngāue lelei ʻatautolu, ke ne hanga ʻo ʻufiʻufi kitautolu. Mole ka mamaʻo. Pea ʻoku taʻemalava ʻaupito, ʻaupito heʻetau ngaahi ngāue lelei, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi kitautolu ke tau ofi ki he ʻOtua. He ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he, mahalo ko e ʻaho Pulelulu, mahalo ko e Tūsite, naʻe fai ʻemau, ʻaneafi mahalo, ko e ʻikai ko e ʻaho Tūsite. Naʻe fai ʻemau kiʻi fakafāmili pea mo e fāmili, fānau pea mo e hoa. Pea naʻe kiʻi lave he tohi ko ē ʻa Saame vahe 119 veesi 11. ʻOku ou fufū hoʻo folofola ʻi hoku loto ke ʻoua naʻa ku toe angahala kiate koe. Ka tau sio he tuʻu ʻa e angahala, pea mo e ʻOtua, mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku na tuʻu fehangahangai kinaua, na fehangahangai kinaua. Ko ʻete ofi ko ē ki he folofola ki he ʻOtua, kuo mamaʻo e angahala ia. Ko ʻene ofi mai ko ē ʻa e angahala kia kita, ko ʻete fakaofi ki he angahala, kuo mamaʻo e ʻOtua ia. Pea ʻoku ou nofo leva ʻo fakakaukau ki he meʻa ko eni. Mahalo neongo ka tau kumi ʻuhinga. Ko e hā ʻoku ʻikai ke tau ofi ai ki heʻetau folofola, te tau kumi tautolu e ngaahi ʻuhinga lahi. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻuhinga pē ke ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻaki e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e angahala ia he loto. He ko ʻene ʻi ai pē ha angahala he loto, kuo ne tekeʻi kita ke mamaʻo pea mei he folofola. Pea ko ʻene ʻikai pē ke ʻi ai ha angahala he loto, ko e ofi atu neongo ʻete femoʻuekina, te te kei maʻu taimi pē kita ki he folofola ʻa e ʻOtua pea mo e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave ki ai, Sione, mālō. Mālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakakaukau pea mo hono ʻomai, ʻa e hono veteki mai ʻa e meʻa ni. He ʻoku ʻomai hangatonu pē ia ʻe ʻĪsaia. ʻOku ʻikai pē ke fakanounou e nima ia ʻa Sihova ke ne taʻefai fakamoʻui. Pea neongo pē ko e hā ʻa e mamaʻo ʻetau ʻalu ko ē meiate ia, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke ʻomai ʻe Hasi. ʻEtau mamaʻo ko ē mei he ʻOtua he ka tau ofi ange ki he angahala. Neongo ʻetau mamaʻo mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nounou ai hono nima ʻana ke kei fai fakamoʻui kiate kitautolu. Mālie, mālie ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. Tau hoko mo ki he ʻaho ko hono hoko, ko hai ʻoku fakamolemoleʻi. Fakamolemole pē faifekau, ʻi he talanoa mai ki he fakakaukau ko eni pē ko hai ia ʻoku fakamolemoleʻi. Mālō. Mālō ʻaupito, ē. Pea meʻapango pē foki ia ko e fakamolemole ia he ʻaho ni. Ko e fuʻu meʻa kovi ia, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻaho pē kuo ke ʻalu ʻo kole fakamolemole ki ha taha, kuo pousi mai he Facebook. Ko ena, ko koe naʻe hala ia. Ko e hangē ha foʻi meʻa kovi pē palakū, ʻa e ʻulungaanga ko eni fakamolemole. Ka tuku muʻa ke u lau atu ʻa e vahe 59, te u lau atu ʻa e veesi 16, ka u lau atu muʻa ʻa e veesi 3. He kuo fakaʻuli homou nima ʻaki ʻa e toto, mo homou louhiʻi nima ʻaki ʻa e faikovi. Kuo lea loi homou loungutu, kuo puʻaki ʻe homou ʻelelo ʻa e kovi. Pea ʻoku lisi hifo ai he palōfita ia ai ʻa e faʻahinga kakai ʻe ua, kakai kovi, mo e kakai ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua, kakai angatonu, pe ko e kakai māʻoniʻoni. Pea ʻoku aʻu hifo ko ē ki he veesi hono 16. Pea naʻa nau ʻafioʻi ʻoku ʻikai ai ha tangata, pea ofo ia he ʻikai ha fakalaloa. Ko ia naʻe ʻomi hono nima ʻa e fakamoʻui kiate ia, pea ko ʻene māʻoniʻoni naʻe tokoni ia kiate ia. Tuku muʻa ka ʻalu atu pea mei he veesi 20. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻe haʻu ʻa e huhuʻi ki Saione, pea kinautolu ʻoku tafoki mei he talangataʻa ʻia Sēkope. Sai, ʻomi eni e fakakai ʻene ū. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo tala mai, ʻe haʻu ʻa e huhuʻi, Redeemer, pea mei Saione, Selusalema. Pea ko ia te ne ʻomai e fakamolemole. ʻOku pehē foki ʻe Selemaia vahe 31 veesi 34. ʻOku pehē ʻe Sihova, he te u fakamolemole ʻenau hia, pea ʻe ʻikai te u toe manatu ki heʻenau angahala. Ko e palōmesi eni ia, te u fakamolemole. Pea meʻapango pē ia ko e ʻaho pē hoʻo haʻu ʻo fakamolemole mai, kuo u hanga ʻo tuku atu ʻapongipongi pē. Ko eni ia, ko e ʻOtua te ne fakamolemole, pea ʻikai ke ne toe manatuʻi ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke toe taʻaki hake ia ʻosi e taʻu ʻe nima. Ko ʻetau fakamolemole foki ʻene ʻosi pē ha taʻu ʻe taha, kuo toe ʻasi hake pē ia ʻa e foʻi kovi naʻa te fai. Fakafetaʻi pē ko eni, pea ʻoku talanoa mai ʻa e veesi 20 ia. ʻE haʻu ʻa e huhuʻi pea mei Saione. Ko e fehuʻi foki ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ko hai ʻoku fakamolemoleʻi? ʻA ia leva te u ʻoatu ʻetau fehuʻi. Ko e fakamolemoleʻi ha taha ʻoku fai kovi. Te tau toe hanga fehuʻi. He ko hai ʻoku angatonu, ko hai ʻoku tonuhia? Hala taha ki ha taha ia. He kuo fai angahala kotoa pē, Loma vahe 3 veesi 23. Kuo tau fai angahala kotoa pē, pea ko e nunuʻa ʻo e angahala, ko e totongi ʻo e angahala ia, ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata ia, ko e foaki ʻofa. ʻA ia ko e fakamolemole eni kuo ʻosi ʻomai he ʻOtua. Kau foki mai ki he veesi 20 ʻoku mahuʻingaʻia ai. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻe haʻu ʻa e huhuʻi ki Saione. Ko e lea ko eni huhuʻi, pe ko e Redeemer, ko e koeli ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e koeli ia, ko e closest next of kin. Ko e tokotaha pe ko e kāinga ofi taha ia kiate koe. Kapau te ke fai hato faitoʻo falemahaki, pea fiemaʻu ia, ko hai ʻoku ofi taha, ke fakamoʻoni ʻoku loto ki ai. Pea ko e ngāue naʻe ngāue ʻa e koeli ʻe nima he Fuakava Motuʻa eni ia. ʻUluaki ko e ngāue ʻa e koeli, ʻoku ne huhuʻi koe mei he pōpula ʻikai ke lava totongi. Ua, ʻoku ne huhuʻi ha koloa pe ko ha kelekele naʻe mole. Pea ko hono tolu, ʻoku ne huhuʻi ha hako hono tokoua. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai. ʻOku ne huhuʻi, hono fā, ʻoku ne huhuʻi e faihala ʻi he fakamaau. ʻOku ne tuʻu ʻi he fakamaau ke huhuʻi. Pea ko hono nima, ʻoku ne huhuʻi e toto hono tokoua. Avenge the blood of his kinsman. ʻA ia ko e ngāue kotoa ko eni. Ko e lolotonga e faingataʻa, pea mo eni. Uhouhonga e faingataʻa. ʻOku tala mai heni, ʻe haʻu ʻa e koeli ʻi Saione, pea kiate kinautolu ko ē ʻoku tafoki mei he talangataʻa. ʻA kinautolu ʻe fakamolemole. ʻA ia leva ko hai ʻe fakamolemole? ʻA kinautolu pē ʻoku nau tali ʻa e koeli, pe ko e fakamolemole ko eni kuo fai he ʻOtua maʻa kinautolu. ʻI he koeli pe ko Sīsū Kalaisi, talanoa ko eni ʻoku ʻasi he tohi ko ē ʻa Lute. Ko hai nai ʻoku fakamolemoleʻi? ʻA kinautolu ʻoku nau tali ʻa e ngāue ʻa e koeli, ʻa ia ko eni kiate kinautolu. Huhuʻi pea mei he angahala. Ko kitautolu, ko e pōpula kitautolu ke tau lava totongi. Kuo mole hotau koloa ko ia ko e moʻui taʻengata ko hēvani. Huhuʻi pea mo ia. Kae ko e hako kitautolu ia kuo mole ʻoku tuʻunuku ki he angahala. Hifo ʻa Kalaisi ʻo hoko ʻo tangata. Pea ne tuʻu he fakamaau, ʻoku tau tuʻu kotoa pē ai, ʻoku tau hā ki langi he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, lolotonga ko e angahala kitautolu. Pea tafe hono toto taʻataʻa ʻi Kalevale ke fakafoki ai kitautolu. Fakafetaʻi, neongo kotoa e ngaahi fuʻu angakovi mo e palakū ko eni, ka ʻoku haʻu e fakamoʻui, te ke tali nai? Ko hai ʻoku fakamolemole? Pehē leva ʻuluaki Sione vahe 1 veesi 9, kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku moʻoni mo angatonu ia ke ne hanga ʻo fakamolemole ʻetau angahala mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Ka pehē leva he poto ia, ʻia Palōveape, ko ia ko ē ʻoku ne hanga tanu ʻene angahala, ʻe ʻikai monūʻia ia ʻoku ʻufiʻufi ʻene ngaahi angahala. Ka ko ia ʻoku vete ia, moliʻaki, ʻe maʻu ʻe ia e ʻaloʻofa, pe ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku fē. Mālie. Mālie ʻaupito, mālō, mālō ʻaupito e faifekau. ʻO talanoa ko eni ki he fakamolemole, ʻoku mālie he context ko eni ʻatautolu ko ē he ngaahi ʻaho ni. Talanoa mei he experience ko ē ʻo fale hoko, ē. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ia ʻoku ne ʻalu ia ʻo fai ha kaihaʻa ʻi ha ʻapi ha taha. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai e fakaʻiloa ko e tuʻu ko ē fakamaauʻanga pea tali hala ia. Ko e meʻa ia, ko e kuo pau ia ke ʻeke he fakamaau. Kuo ke ʻosi ʻalu ʻo kole fakamolemole ki he tokotaha naʻa ke ʻalu ʻo kaihaʻasi ʻa ʻene koloa? Pea kapau leva ʻoku ʻio, ʻoku ʻi hena, pea kuo pau ke, kapau ʻoku ʻi ai e tokotaha mamahi, ʻe tuʻu hake. Ne fai ʻetau tapa ke fakamaau. ʻEiki Sea, ʻoku ou fakamolemole atu, kuo mau ʻosi fai fakalelei, pea ko hoku kaungāʻapi pē, pe ko hoku maheni pē, pe ko hoku fāmili pē, fakamolemole, kuo ʻosi fakamolemole ia e tokotaha ko ena. ʻOku fai pē fakamolemole ia, ko e fakamolemole ko ia ʻoku ne hanga holoki ʻa e tautea ʻe ʻoange, naʻe totonu ke ʻoange. Ka heʻikai ke ʻe hao ʻaupito, kuo pau pē ʻe kei tautea. Ē? Ko e context ia ko ē ʻi fale hopo ia. Ko eni ia, ko Sīsū Kalaisi eni. Ko tautolu ko eni ʻoku tau angahala. Ko ʻene fakamolemole ʻana, ko ʻene fakamolemole ʻosi ʻaupito. ʻOsi ʻaupito ke toe, ʻoku talanoa pē ki ai e folofola, kuo lī ia ki he moana loloto pē ke toe fai ha ʻilo ia ki ai. Ē? Ko tautolu e ngaahi ʻaho ni ia, we can forgive, but we cannot forget. Ē? ʻOku ʻi ai pē kiʻi ʻata ia ko e fakamolemole ia, ʻe kei ʻi ai pē kiʻi meʻa ia, ʻe kei toe mai meʻa. Kae kehe, fakatalanoa mai ange fakamolemole ʻe Hasi. Ki he lave ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula pea mo Sēmisi, felāveʻi pea mo e ngāue, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he moʻui taʻengata. Sione, mahalo ko e fehuʻi ko eni naʻe tonu ke ʻoange ki he faifekau ke lavelave mai ai, mahino, ē. Tuku pē muʻa ke u tātāpati atu pē. Kimuʻa ke u lave ko ē kia Paula pea mo Sēmisi. Tuku ke ʻomai e foʻi folofola ko eni ʻa Sīsū, tau anga maheni ʻaki ʻetautolu. ʻA Sione vahe 3 veesi 16, ē. Heʻikai ke u toe lau atu au, kuo ʻosi meaʻi he taha kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi moʻoniʻi meʻa pē ʻe tolu ʻoku ou toʻo mai pē ke u kiʻi sio ki ai mo tau ako. ʻE ʻuluaki, ko e moʻui taʻengata, ko e foaki ʻofa ia, ko e fakalea e veesi. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e moʻui taʻengata, ko e meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua fakafounga ʻia Kalaisi. Ko hono ua, ko e foaki ʻofa ko eni pe ko e meʻaʻofa ko eni, ko e meʻaʻofa ki māmani. Ko e foʻi fakalea ia, ki māmani kotoa pē. ʻIkai ko e meʻaʻofa pē eni ki he kau ʻAhofitu, ʻikai ko e meʻaʻofa pē eni ki he kau Kalisitiane pē, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē. Ko hono fakaʻosi e meʻa ʻoku nofo ai ʻeku fakakaukau, koeʻuhi ko e meʻaʻofa, ke ʻaonga meʻaʻofa ko ia, kuo pau ke te tali kita. Kuo pau ke te tali kita meʻaʻofa ko ia. Pea ʻoku te faʻiteliha pē kita, pe te te hanga ʻo tali, pe ʻoku ʻikai ke te fie tali kita meʻaʻofa ko ia. Kapau leva te te hanga ʻo tali, ʻoku ui leva he Tohi Tapu ko e tui. Ko ʻete tali e foʻi meʻaʻofa, ka ʻoku teʻeki ai ke hā mai e foʻi meʻaʻofa ko ia. Pea ʻoku ou tui ko hono ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki e tui, sai. Ke tali hoʻo fehuʻi, ko e hā e felāveʻi ʻa e ngāue mo e moʻui taʻengata, ke ʻoatu ʻeku tali meia Sione vahe 3 veesi 16, ʻikai ke ʻi ai hano felāveʻi ʻanaua. ʻIkai ke ʻi ai ha felāveʻi ʻa e ngāue pea mo e moʻui taʻengata. Sai, ko e felāveʻi, ʻoku felāveʻi e ngāue ia kātaki. Ko e felāveʻi ko ē ʻa e ngāue, ʻoku felāveʻi ia pea mo ʻete tali e moʻui taʻengata. Ka ko e foʻi lea foki ko e tui naʻa ku ngāueʻaki. ʻA ia ko e foʻi felāveʻi ia. Ko e ngāue ʻoku felāveʻi ia pea mo e tui. Ka ʻoku ʻikai ko e ngāue ke felāveʻi pea mo e moʻui taʻengata, sai. Te u kiʻi foki mai kia Paula pea mo Sēmisi, ē. Te u kiʻi toʻo mai e foʻi fakalea ʻa Paula ʻi he tohi ko ē ʻa Loma, pea mo e vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 5, mo e tohi ko ē ʻa ʻUluaki Tesalonaika, mo e vahe ʻuluaki, mo e veesi 3. Ongo foʻi fakalea kehekehe, ka ʻoku na ʻuhinga ki he meʻa pē taha. Ko ʻeku toʻo mai ko eni ongo foʻi fakalea ko eni, te u toʻo mai au mei he paaki ʻoku ui ko e NIV, pe ko e New International Version, ē? Pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki ai ongo foʻi fakalea ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi kupuʻi lea he tohi ko eni ʻa Loma vahe ʻuluaki veesi 5 ʻoku pehē, ko e talangofua ʻoku haʻu pea mei he tui. Obedience that comes from faith. Ko e fakalea ia ʻa Loma vahe ʻuluaki veesi 5. ʻA ia ʻoku hanga he ʻaposetolo ʻo talamai kiate kitautolu, ko e talangofua, ko e meʻa ia ʻoku haʻu ia mei he tui. Ko e ʻikai foʻi meʻa mavahe ia. Ko e foʻi meʻa ʻoku haʻu pea mei he tui. Sai, ko hono fakalea ko ē ʻUluaki Tesalonaika vahe ʻuluaki veesi 3. Fakalea kehekehe ka ʻuhinga tatau pē. ʻOku pehē ʻaposetolo, ko e ngāue, ko e fua ia, pe ko e fakatupu ia ʻa e tui. Work produced by faith. Sai, ko e naʻa fakamatala foki ʻanenai ko e foʻi fakalea NIV, pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki e foʻi fakalea ko ia. Koeʻuhi, he ngāueʻaki ʻe NIV e foʻi fakalea ko eni, he ʻoku kauhala tatau ia pea mo e tohi fakahinohino ko ē hotau siasi. ʻOku ʻi ai ʻetau tohi ʻoku ui ko e Step kia Kalaisi, ko e Step to Christ. Pāsina 7, pea ko e peesi 61 veesi ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e foʻi fakalea ko eni. ʻI hono fakapālangi te u fakatonga atu pē. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata he talangofua, he ko e moʻui taʻengata ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ke maʻu he tui. Ka ko e talangofua, ko e fua ia ʻo e tui, ko e fruit of faith. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai ke felāveʻi e moʻui taʻengata ia pea mo e ngāue. He ko e moʻui taʻengata ia ʻoku maʻu ia ʻi he tui. Ko e tui ʻoku ne toki hanga ko ē ʻo fakafua mai ʻa e ngāue. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻaposetolo ko Paula mo e ʻaposetolo ko Sēmisi. Ko Paula kapau te te lave ke te sio ki he talanoa, tau pehē pē tau ngāueʻaki e tohi ko ē ʻa Loma. ʻUluaki lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula he vahe ʻuluaki ʻo lele mai ki he vahe 3 ʻo veesi 20, lave ki he angahala, angahala taha kotoa pē. Pea ko ʻene kamata ko ē he veesi 21 ʻo lele ai, lave leva ʻa Paula ki he tui. Pea ko ʻene haʻu ko ē ki he vahe 12, ʻo lele ki heʻene ʻosi, talanoa leva ʻa Paula ki he fua ʻo e tui, ko e talangofua ia. Ko Sēmisi ia, ʻoku tō e fakamamafa ʻa Sēmisi ʻi he talangofua pē, ka ko e fua ia ʻo e tui. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou lave atu ki ai, Sione, mālō. Sione? Hello? Sione, hoko atu koe. Mahalo kiʻi tō e tangata ia ki tuʻa. ʻE, ʻoku ou tui mahalo kiʻi kovi mai e laine mei Tonga. ʻE, te ke lava pē koe ʻo tataki mai ka ta hoko atu ai pē taua ia. Sai, mahalo sai pē ke ta hoko atu pē ko ʻene hū mai pē pea toki hū mai, ē? ʻIo. ʻA ia ʻoku tau ʻi he ʻaho Tūsite ni. Ka ke kātaki, ʻe Faifekau, kiʻi fakatalanoa mai ange ki he ngaahi fakakaukau tefito ʻoku fakaʻali mai ʻi he vahe 60 ko eni ʻo ʻAisea. ʻOku ou tui mahalo ko e foʻi fakakaukau tefito ʻoku tō ia he veesi ʻuluaki ʻo lele ai ki he veesi ko hono tolu. Pea ko e toenga leva e ngaahi veesi ko hono fakaʻatalahiʻi mai pē ʻa e foʻi tefitoʻi fakakaukau ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki, veesi ua pea mo e tolu. Ko e fakakaukau eni. Kuo ta ʻosi mai foki eni mei he vahe 59. Naʻe fakahoʻata mai ai, ʻasi mai e angahala, pea neongo ko e veesi ʻuluaki ʻoku ʻikai ke nounou e nima ʻo Sihova, pea ʻoku ʻasi mai ai, ʻe hoko mai e huhuʻi ki ai. Pea ko e veesi 21, veesi fakaʻosi ko ē ʻo e vahe 59. Kimuʻa ko ē ke aʻu ki he vahe 60, ʻoku pehē. Ko e veesi 21, ʻoku pehē ʻe Sihova, ka ko au, ko ʻeku fuakava eni mo kinautolu. Ko hoku laumālie ʻa ia ʻoku ʻiate koe. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku fie ʻomi ko ē ke kamata ʻaki eni. Pea ngalingali leva kuo mateuteu leva, ko e palo kikite foki ʻa ʻAisea, ko e tohi eni ia foki, ko e kikite ki he primary mo e secondary. ʻA ia, hono taimi, fakakakato ai pea mo e toki fakakakato mai ʻamui ange. ʻA ia leva, ngalingali leva ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomai leva eni. ʻOsi eni he fakaʻosi ʻo e vahe 59, ko hoku laumālie ʻoku ʻiate kimoutolu. Pea ko e vahe 60 pē eni, tuʻu hake, pea ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama, pea kuo hā hake ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. He vakai ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani, mo e poʻuli matolu ʻa e kakai, kae hopo hake ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Pea ʻe haʻu ʻa e Senitaile ki hoʻo maama, mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi ʻo hoʻo ʻalu hake. Pea ko e fakakaukau ʻoku fie ʻomai, ko e lea ko eni, ko e tuʻu. Toki lave ki ai ʻuhinga, tuʻu hake pea ke ulo. Ko e lea ko eni ʻoku, ko e lea tatau eni ʻoku ngāueʻaki ko ē ke hopo ʻa e laʻā. ʻA ia leva ko e maama, ko e poʻuli, ko e absence of light. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki eni ʻa Sēnesi taimi ko ē naʻe mavahe ko ē ʻa Sēkope ko eni pea mei Penieli he vahe, heʻene ʻalu ko eni ko ē heʻene hola. Feʻunga pea mo e tau fangatua ko eni naʻa ne mavahe feʻunga mo e hopo hake ʻa e laʻā. ʻA ia ko e lea tatau eni ʻoku ngāueʻaki tuʻu hake. ʻA ia ʻoku ne ʻomi e fakakaukau ko eni, ko e hopo hake ʻa e laʻā, ʻoku ne tuli atu e poʻuli. ʻA ia leva ko e ʻi ai ko ē ʻa e poʻuli, ko e ʻuhinga ko e absence ʻa e light, ʻa e maama. ʻA ia leva ko e founga eni ko ē te tau tuʻu hake ai, ke tau hopo hake, ʻo hangē ko e hopo ko ē ʻa e laʻā, ʻo ne hanga tuli atu ʻa e poʻuli. Kuo hoko mai hoʻo maama, ko e hā e maama, ko hai ʻa koe heni, ʻoku ngāueʻaki koe heni. Pea ko e hā leva e fakapoʻuli. Pea ʻe haʻu ʻa e Senitaile, ko e fatongia foki ia ʻo ʻIsileli. Talu pē ia mei hono ui ko ē ʻa ʻIsileli ko e puleʻanga fakataulaʻeiki, fakaʻeiʻeiki. Ko e fatongia taulaʻeiki, ko e puleʻanga nautolu ko e Kingdom of Priests. Ko e fatongia taulaʻeiki tuʻu he vahaʻa ʻo e kakai, pea mo e ʻOtua. ʻA ia leva ko e puleʻanga ʻIsileli, ke nau tuʻu he vahaʻa ko ē ʻo e ngaahi puleʻanga, ke nau fakahoʻata atu e maama ʻa Sihova. Ka ko e hā ko ē ʻa e maama heni. Ko e ʻuluaki, ko e maama, ko e māʻoniʻoni ia ko ē ʻa e ʻOtua. It's God's holiness. Vahe 62 veesi 1 ko ʻAisea. Koeʻuhi ko Saione ʻikai te u fakalongo pē, pea koeʻuhi ko Selusalema ʻikai te u mālōlō. Kae ʻoua ke ulo atu ʻa ʻene māʻoniʻoni, ʻo hangē ko e maama lahi. Pea mo ʻene fakamoʻui, ʻo hangē ko e maama ʻoku ulo. ʻA ia ko e fakamoʻui pe mo e māʻoniʻoni ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua, ko ia e ʻuhinga ko e metaphor pē, ngāueʻaki ki he maama. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he fatu Saame 27, ko ʻeku maama mo hoku fakamoʻui ʻa Sihova. ʻOku ʻasi pē ʻia ʻAisea vahe 6, ʻa e ongo selupimi ʻe ua naʻa na taki ono e kapakau. Naʻe ua pē ke na puna ʻaki, ua, fakapuliki hona fofonga, fakapuliki pea mo hona vaʻe. Ko e ua e maama ʻoku ngāueʻaki, ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Naʻe lave ki ai ʻa e kamataʻanga ʻetau lēsoni, ʻa ʻEkisoto vahe 34. ʻA e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Mōsese ke maʻu foki ʻa e fono. Pea ko e fakahā mai e nāunau ʻo Sihova ʻi ʻEkisoto vahe 34. ʻA ia leva ko e ʻulungaanga ʻo Sihova, ʻoku ʻaloʻofa mo ʻofa maʻataʻatā, ʻoku kātaki fuoloa, pea mohu ʻi he angalelei mo e moʻoni. Kātoa, kātoa eni, ko e ʻulungaanga ʻo Sihova, ko e maama pea mo ia. Ko e tolu e maama, ko e presence of God. Ko e ʻi ai ko ē ʻa e ʻOtua, ko e feituʻu ko ē ʻe presence ai, ko e maama ia. ʻOku talanoa Fakahā vahe 21 veesi 23. Ko hēvani ʻe ʻikai toe ʻaonga e laʻā ia pea mo e māhina ke ulo ai. He fakamaama ki ai e nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ko e Lami, ko hono maama ia. ʻAisea 60 veesi 19, ʻikai toe hoko e laʻā mo e ko e maama kiate koe he ʻaho, pe ko e ulo e māhina ko e maama kiate koe. Kae hoko ʻa Sihova ko e maama taʻengata kiate koe. Pea toki hoko mai foki ʻa Sīsū ʻo fakamoʻoni eni, Sīsū ko e maama ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene maama, ka ʻoku toe ʻomi e fakakaukau ko eni, ko e kosipeli, pe ko e ongoongolelei, ko e maama pea mo ia foki. Ko e hā e kosipeli? Ko e pekia, toetuʻu mo e ʻamanaki ke hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e maama pea mo ia. ʻA ia leva ʻi he 2 Kolinitō vahe 4 veesi 6, he ko e ʻOtua ē naʻa ne fekau ke ulo mai ʻa e maama mei he poʻuli, ko ia kuo ne fakaulo mai ki homau loto, ke maamangia ʻa kimautolu ʻi he ʻilo ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua ʻi he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ui kitautolu ʻi he māmani ko eni. ʻE fakapoʻuli tuʻu e maama ko eni. ʻA ia ko e poʻuli tuʻu, ko e poʻuli fakalaumālie, ʻi he ʻikai ke ʻilo pe ko e aʻusia ʻa e maama pe ko Sīsū Kalaisi. Pe ko e hā koā, ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni naʻa ku lave ko e ngaahi metafoa ko eni ko ē ʻo e maama. Pea ko koe leva pea mo au. Ko e siasi ʻoku ʻikai ko e fale. Ko taua ia ke ta hanga fakahoʻata, pehē ʻe Sīsū ia, ʻene malanga ko ē he moʻunga. Ke ulo atu hoʻomou maama. Tuku ke ulo atu hoʻomou maama. ʻA ia ko ē ke pehē mai ia, ke ʻahiʻahi hoʻomou maama ke ulo, pe feingaʻi ke ulo. ʻA ia ko koe ia pea mo au. ʻA ia naʻe ʻuhinga ki ʻIsileli pea ke nau lava ʻi he fakakakato ʻe Sīsū, pea ko koe eni pea mo au. Ko e hā ʻuhinga e haʻu ai e maama ki he Senitaile, ko e misiona ia ko ē ʻa ʻIsileli. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo fakakakato eni, pekia ia ki he taha kotoa pē. Ko koe pea mo au, ko e Senitaile kitaua ia. Ko e ta kau tau he Siu. Ka ko ia ko ui koe pea mo au, ke ta hopo hake, ʻo hangē ko e hopo ko ē ʻa e laʻā, ke ne tuli atu ʻa e poʻuli. Pea ʻoku talamai leva ʻe Pita, 1 Pita vahe 2 veesi 9. Ko e kakai kuo fili ʻa kitautolu, ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai kuo fakatau, ke mou fakahā atu ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui mai ʻa kimoutolu mei he poʻuli ki heʻene maama, ki heʻene ongoongolelei, ki heʻene fai fakamoʻui, ki hono ʻulungaanga ʻoku kātaki lahi fuoloa pea mo e moʻoni. Kātoa, kātoa eni, ko eni ko e maama ia. Ke tau hopo hake ʻo hangē ko e hopo ʻa e laʻā, pea ne hanga ʻo tuli atu. Sai, ka ʻe lava fēfē eni? ʻE lava pē heʻetau fakaʻatā e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ʻenau lave ʻikai ko ē ʻi he vahe 59. Pea ngalingali kuo tau mateuteu, ke tau hopo hake ko e laʻā, ke tau hopo hake ko e maama. ʻIkai ke ngata ai, tau hangē pē ko kitautolu. ʻOku ui kitautolu ia ʻoku kehekehe hotau ngaahi foaki. Ka ke hangē pē au ko au. He ko e maama pē ʻe Sīsū, ko e maama ʻo māmani ʻa kitautolu. Ko e foha maumau koloa, ko e taimi naʻe foki ai ki ʻapi, neongo e hūfanga fakatapu e faʻahinga tuʻunga naʻa ne ʻi ai, naʻe ʻikai ke toe fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo fetongi hono vala. Naʻe haʻu pehē pē. ʻA ia ko e ui ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ui pē kiate koe pea mo au, ta haʻu pehē pē. Ko ia ia te ne, pea ta hanga ʻo fakaʻatā ia, ke toki fakaʻulo atu e kiʻi maama ko ia ʻiate koe pea mo au. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke ta toe ō ʻo toe feinga ha meʻa kiate taua. Kuo ne ʻosi fai ʻe ia. Pea ko hono fakaʻosi, ʻoku fiemaʻu ke ta ako ʻene folofola. Saame 119 veesi 105, ko hoʻo folofola ko e maama ia, mo e tūhulu ia ki heʻetau laka. Ongo ākonga ki ʻEmeasi, talanoa Sīsū kiate kinaua pea kamata ia mei he tohi ʻa Mōsese ʻuluaki tohi nima. Pea hoko ai ki he kau palōfita kotoa pē. ʻO ne fakamatala kau kiate ia. Pea naʻa na ofoofo pea na māfana hona loto. ʻA ia leva ʻoku fiemaʻu ke tau ako ʻa ʻene folofola. Kae lava kotoa pē eni kapau te tau fili kia Sīsū. Loma vahe 13 veesi 12. Kuo pau pē ke tau fai ʻa e fili. Neongo kotoa, ka ʻoku ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakamālohia ha taha ke ne hoko ko e maama, ka ko e ta haʻu pehē pē kiate ia. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku fetānaki atu ai. Mālō, mālō ʻaupito e faifekau pea ke talanoa ko ē ki he maama, fiemaʻu ko ē ke tau maama ko ē, maama ko ē ʻa Kalaisi. ʻO hangē ko ʻetau hiki ko eni. Ko e tuʻo ua ke ne mate ʻeku maama ia ʻaʻaku ia ʻi he, ʻikai ke u ʻasi atu au ia kiate kimoua. Pea ʻoku ou tui mahalo naʻa ku pehē, mahalo e moʻui ia ʻoku timitimi pē maama. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻasi ai e maama ko ē ʻi ha fakapoʻuli lōlō, ʻoku ne attract mai ha fanga kiʻi ʻinisēkite mo ha fanga kiʻi manupuna pe ko e pepe pe ko e hā. Taimi ko ē ʻoku ʻasi ai ha maama ʻi ha fakapoʻuli lōlō, ē? Pea u fakamālō ʻi he fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻi he konga ko eni. Fakamolemole ange ʻe Hasi. Sione ki he ui ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ʻa ʻEpalahame, pea vakai ange pe ʻoku ʻi ai ha palaleli ʻi he ongo fakakaukau ko eni. Pea ko e hā leva e lēsoni kiate kitautolu ʻoku tau tala ko e kau Kalisitiane kitautolu. Mālie ʻaupito Sione, ʻa e talatalanoa mo e vete mai ʻe he faifekau e maama. Moʻoni. Ko e meʻa konga ʻoku mālie ʻene pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e poʻuli. Ko e poʻuli ia he taimi pē ko ē ʻoku toki mole ai e maama. ʻOku ʻi ai e taimi ni ʻoku tau fakakaukau kuo hoko mai e maama. Pea ko eni kuo mei mole atu e maama, kae hoko mai e poʻuli. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e hoko mai e poʻuli. Ko e hoko mai e maama, mo ʻene mole ʻa e maama. Ka ʻoku mālie ʻaupito, pea ʻoku ou tui mahalo ko e fakatātā moʻoni pē ʻa e konga ʻo e lēsoni hono ʻomai ko eni kia ʻEpalahame, ē? Pea te u toʻo mai pē ha kiʻi konga pē ʻe ua ai, e talanoa ʻa ʻEpalahame, hono ui ko ē ʻo e ʻOtua ʻa ʻEpalahame, tohi ko ena Sēnesi vahe 12. Vahe 12 foki, ka kapau te tau kiʻi foki ki he konga, ki he vahe 11. Ko e vahe 11 ko ē ʻo Sēnesi, ʻoku talanoa ia ki he tupuʻanga ʻo ʻEpalahame. ʻA ia ko e tau ʻa Pēpeli. ʻA ia kapau te tau sio ko Noa, Noa kia Hemi, pe ko Hami, Hami kia Kusi, Kusi kia Nimilote, ko ena naʻe langa tau ʻa Pēpeli. Meimei hangē ha, mahalo ko ha foʻi toʻu tangata ʻe nima, pe ono, mei ai kia ʻEpalahame. ʻOku ʻikai ke pehē ke fuʻu lōloa. Kiʻi nounou pē. Pea ko e foʻi toʻu tangata naʻe mavahe ʻaupito, ʻaupito pē ia pea mei he ʻOtua. Makatuʻunga ko ē ʻenau langa ko eni tau ʻa Pēpeli. Sai, ka ʻoku talanoa foki ki he tupuʻanga ʻo ʻEpalahame, naʻe ʻikai ke tupu ia ʻi ha fāmili naʻe lotu. Vahe 11 ia. Pea ʻoku lave pē ki ai e tohi ko ena Siosiua, vahe 24, pea mo e veesi hono 2, ko e fāmili ʻa Tela ia, ko e fāmili ʻo e taʻelotu. ʻA ia ʻoku tau sio atu. Ko hono ui ko ē ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ke hoko ko e maama ki he Senitaile, pea mo hono hako, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga lelei ia naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ki hono makatuʻunga. Ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ka naʻe talanoa e faifekau he meʻa tatau pē. Pehē faifekau, tau haʻu ki he ʻOtua, pea toki hanga leva he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu, ke tau toki hoko ai ko e maama. Ka ko e toe ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomai ko eni he talanoa ko eni. Ko e meʻa foki ʻoku ou nofo ki ai, ko ʻĒpalahame ko e taʻu 75. Ko e taʻu 75 naʻe fai hono ui, mahalo ko Samiuela mahalo taʻu fiha valu, ko e taʻu 12. Faingofua pē ia he kei iiki. Mahalo ko Selemaia ki he 18 mahalo ki he 20, ʻoku kei faingofua. Ko eni ia ko e taʻu 75, faingataʻa ke liʻaki e meʻa naʻe ʻosi anga ki ai. Ka kia ʻĒpalahame, ke ngaohi ia ke hoko ko e maama, kuo pau pē ke ne tukuange e meʻa kotoa pē. Ko hono ua pē, ʻoku ou sio ki he anga e ngāue. Kapau te tau kiʻi foki ki he vahe 11 ʻo Sēnesi. Ko e veesi ko ē hono 4. Tuku muʻa ke u kiʻi hanga ʻo lau vave atu, pea hono fakalea. Pea naʻa nau pehē, vakai ke tau langa moʻotautolu ha kolo, mo e fale māʻolunga, aʻu hono tuʻa fale ki he langi, pea tau ongoongoa hotau fonua. Pea hoko atu e veesi, nofo pē fakakaukau ia ʻiate kinautolu pē. Te tau fai ē, fakafalala pē ia heʻetau ngāue, fakafalala pē ia ʻiate kitautolu, ʻi hotau poto, mo e meʻa ʻoku tau maʻu, meʻa kotoa pē. Ko fē ʻOtua he konga ko ia, ʻoku ʻi tuʻa ia. Ko ʻetau haʻu ko ē kia Sēnesi vahe 12 veesi 2, ko e ʻOtua e meʻa kotoa pē. Te u fakatupu ʻiate koe, te u tāpuakiʻi koe, te u ngaohi ho hingoa ke lahi, te ke hoko ko e tāpuaki. Vahe 11, nofo pē fakakaukau ia ʻiate kinautolu pē. Ko e taimi ia ko ē ʻoku ʻi tuʻa ai ʻOtua mei he faʻahinga e tangata. Ko ʻene haʻu ko ē ki he vahe 12, ko e ʻOtua e meʻa kotoa pē naʻa ne hanga ʻo fakahoko, ko e hā e meʻa ʻa ʻĒpalahame naʻe fai, ko e muimui pē, mo e falala kakato kiate ia. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou tānaki atu ki ai faifekau, ki he meʻa lave mālie ko ena faifekau, mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito ʻe Hasi, mālō ʻaupito e fakafelāveʻi ʻa e fakakaukau. Tau haʻu muʻa ki he taʻu lelei ʻo Sihova. Fakamolemole pē faifekau. Lau mai ange vahe 61 veesi 1 mo e 2 ko ʻAisea. Fakatalanoa mai ange ki he tokotaha ko eni ʻoku fili pe ʻoku fakanofo, anointed, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Ko e veesi 1 pea mo e veesi ko hono 2 ʻAisea 61. ʻOku ʻiate au ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ko Sihova, koeʻuhi kuo fakanofo au ʻe Sihova ke u malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ki he angamalū, kuo ne fekau au ke nonoʻo ʻa e loto mafesi, ke fakahā ʻa e tauʻatāina ki he kau pōpula, pea ke fakaava ʻa e fale fakapōpula kiate kinautolu kuo haʻisia, ke fakahā ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova. Pea ko e ʻaho ʻo e houhau ʻo hotau ʻOtua, ke fakafiemālieʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mamahi. Lave foki ʻanenai e lave ko eni ko ē, ʻoku lahi foki e ngaahi kikite ia he tohi ko ena ʻa ʻAisea, ʻa ia naʻe ke hoko ki ai, pea toki fakahoko kimui mai. Ka ko e, u lave ke fakakaukau ko e anoint, pe ko e fakatapui, fakamavaheʻi, fakamāʻoniʻoni. Naʻe ngāueʻaki foki ia ko ē, ʻa ia ko e kau kohatu, naʻe ngāueʻaki e ouau ko ia ko hono anoint, fakamavaheʻi, fakatapui, pe ko e taulaʻeiki, pe ko ha faʻahinga nāunau, ngaahi nāunau ko ia ko ē naʻe ʻi he ngāueʻaki ko ē ʻi he fale fehikitaki, ko hono fakamavaheʻi ia ki he ngāue toputapu. ʻA ia pea ko eni leva, pehē ʻe he palōfita ko ʻAisea. Ko e ʻata pē foki eni, ko e kikite foki ʻa ʻAisea ki Siuta, pe ko ʻeni ko ē naʻa nau ngāue pōpula ʻi Pāpilone. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe toe fakafoki mai kitautolu. Ko e talanoa ko ia, ko e talanoa tatau pē ia, ʻa ia ʻoku fakahoʻata mai ʻe ʻAisea, ʻa e fakamoʻui ko ia ki Siuta. Pea ko e talanoa tatau pē ia ʻe hoko mai ʻa Kalaisi, ʻo ne toe fai pē foʻi ngāue tatau. Ka ko eni hangē ʻoku talanoa ʻa e palōfita heni ki ai heni. Kae toki hoko mai foki ʻa Sīsū Kalaisi ia ʻo ne toki fakakakato moʻoni eni. ʻA ia kuo fakanofo au. Kuo fakanofo au ʻe he ʻOtua ke u malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ki he angamalū. Sai. Kotoa eni ʻoku fie ʻomai leva ke fakahā ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova. Pea ʻoku talanoa foki e lēsoni ia ki he tohi ko ia ʻa Levitiko vahe 25 veesi ʻe 10, ʻo felāveʻi eni ia pea mo e agricultural, ʻa e ngaahi utu, ngaahi faʻahitaʻu ngoue, ē? Ko e vahe 25 veesi ʻe 10, pea ke mou fakatapui hono 50 ʻo e taʻu, ʻo fakahā ʻa e huhuʻi ʻi he fonua kotoa pē ki hono kakai kotoa pē, ʻe ʻiate kimoutolu ia ko e siupeli. Pea toe hoko ʻa e tangata takitaha kotoa pē ki hono ʻapi, Pea ʻe toe haʻu takitaha ʻa e tangata ki hono fale. Fai e fakafiefia mo e meʻalea ia ʻi he ʻaho ko eni, sai. Ko e taʻu hono fitu kotoa pē foki ʻo e ngoue ia. He ʻikai ke toe ʻi ʻIsileli, ko e lao pe ko e tuʻutuʻuni ko eni, he ʻikai ke toe ngoueʻi e taʻu hono fitu. ʻE tuku ia ke mālōlō e kelekele. ʻA ia ko e taʻu hono fitu kotoa pē, taʻu hono fitu, taʻu hono fitu, fitu ʻa e fitu, 49. Ko e taʻu ko ē hono 50, taʻu hono 50, ko e taʻu ia siupeli. ʻOku tau kei ui pē tautolu he ngaahi ʻaho ni ko e siupeli. Pea ko e siupeli, tau faifai ange pē, kuo fai ha tuʻutuʻuni ʻo e taki ʻo e fonua ko ia ke siupeliʻi kinautolu ngāue pōpula. ʻA ia leva ko eni ko e taʻu lelei ko eni ʻo Sihova heni. ʻOku ʻi ai leva ʻene felāveʻi ʻa e taʻu ʻe 50 ko eni, pe ko e taʻu lelei ʻo Sihova, pea mo e ʻaho ko ia ʻe 50 pe ko e ʻaho ko ē Penitekosi. ʻA e ʻalu hifo ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko ia ki he kau ākonga. ʻA ia pea naʻa nau fakamoʻoni kotoa eni ko eni ʻi he fuʻu toko 3000 ko eni. ʻA ia ko e hā e taʻu lelei ʻo Sihova, ko hono talaki pea mo hono fakahā atu ʻa e tauʻatāina ʻoku fakahoko ʻe he ʻAlo ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e taʻu lelei ia ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ko e ʻomi pē ke fakatātā eni, ko e hā nai e taʻu lelei kiate koe pea mo au. Kiate kitautolu ko e taʻu lelei he lahi ʻa e utu taʻu. Pea ko e taʻu lelei ko eni, ʻa ia leva ko e taʻu ko ē hono 50. Kapau naʻe ʻi ai ha pōpula, fakatauʻatāina, foki ki hono ʻapi. Kapau naʻe ʻi ai ha kelekele naʻe mole, ʻikai ke lava fakafoki, ʻe aʻu ki he taʻu ko eni, foki pea mo ia ki hono ʻapi. ʻA ia ko e fakafoki ko e taʻu e tauʻatāina, ko e fakatauʻatāina. Pea ʻoku ʻomai leva e fakakaukau ko eni ʻe ʻĪsaia ko eni, ko e taʻu lelei ʻo Sihova, ko e fakaongoongolelei, pe ko hono talaki atu ʻa e ongoongolelei, ʻa e fakatauʻatāina ko ē kuo fai ʻe he ʻOtua, pea maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e hā ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova kiate au? Mahalo pē ko e fua e ngoue. Ka ʻoku ʻuhinga eni ia, ko ʻeku hanga ʻo fakahā pe talaki atu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Sione vahe 8 veesi 32, pea te mou ʻilo ʻa e moʻoni, pea ʻe fakatauʻatāinaʻi ʻa kimoutolu ʻe he moʻoni. Pea ko e veesi hono 36, ko ia kapau ʻe fakatauʻatāinaʻi ʻa kimoutolu ʻe he ʻAlo, te mou tauʻatāina moʻoni. Ko e taʻu lelei ʻo Sihova, ko hono fakahā atu ʻa e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua maʻau pea mo au. Ki he pōpula, ki he ongosia, pe ko hai pē ha taha. Ke fakahā ange ki ai, tangata, kuo ke tauʻatāina. He ko ia ko e pōpula ki he angahala, ko e pōpula ia ʻa e angahala. Kae fakafetaʻi ko eni ʻoku ne hanga ʻo tala mai heni. Ko e taʻu lelei ʻo Sihova, ko e fakahoʻata atu pe ko e talanoa atu e lelei kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻA ia leva ʻe malava eni. Te tau malava fēfē eni. Tatau pē pea mo e meʻa naʻe hoko ki he kau ākonga. ʻUluaki, Ngāue vahe 1 veesi 4, naʻa nau tatali ʻi he lotu. Naʻa nau tatali kotoa pē ʻi Selusalema. Naʻe ʻikai ke nau nofo noa, naʻa nau tatali pē pea mo e lotu. Ua, ʻi he vahe 2 veesi 1, naʻa nau faʻu taha. Pea kuo hokosia e ʻaho ʻo e Penitekosi kuo nau kātoa ʻo loto taha, he potu pē taha. Pea ʻikai ke ngata ai, tau hanga ʻo fakaʻatā kitautolu. Ko e meʻa naʻe hoko naʻa nau fakaʻatā kinautolu ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue vahe 1 veesi 9, te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni kimoutolu. Ko e meʻa tatau pē hoko kiate kitautolu. Ke talaki e pōpoaki ʻo e tauʻatāina, kapau te tau fakaʻatā kitautolu ke meʻangāueʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau te tau taha. Kātoa, kātoa eni ia, ko e foʻi ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e faʻu taha, ʻa e tatali ʻi he lotu, pea mo e meʻangāueʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko eni e fakakaukau ʻoku ou fie lave atu ki ai, ka toki tānaki mai ki ai ʻa ʻEhasi, he taʻu lelei ʻo Sihova. Ko hono talaki e pōpoaki ʻo e tauʻatāina kakato ʻoku maʻu pē ʻia Sīsū Kalaisi. Komisione. Sai, mau sai ke u hū atu leva, ē? Ko te mau ʻotuhia mai tangata pea mei Tonga. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e fakamaama ko eni ʻoku ke hanga ʻo fai mai ko eni pea mei he tohi ko ena ʻa ʻĪsaia pea mo e vahe 61. ʻOku ou tui mahalo ko e foʻi kikite ko eni, veesi ʻuluaki pea mo e veesi ko hono ua, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai kiate kitautolu e foʻi fakakaukau ko eni, he talanoa ko eni ʻo Kalaisi. Tohi ko eni naʻe lēkooti ʻe he toketā ko eni ko Luke he vahe ko hono 4. veesi hono 16, lele mai ki he veesi 21. ʻIkai ke u lave kotoa ki he ngaahi veesi. Ka ko e foʻi konga tohi ko ia, ʻa ia ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e palōfita naʻa ke vete mai, ko e foʻi konga tohi ia ko ē naʻe talatalanoa ki ai ʻa Kalaisi. Heʻene lau ko ē ʻene konga tohi ʻi Nāsaleti he ʻaho Sāpate he falelotu. Pea ʻoku ou nofo ai ʻeku fakakaukau, heʻikai ke toe talanoa kakato au ki he foʻi vahe kakato, ka ʻoku mahino foki kiate kitautolu, ko e kikite ko eni naʻe fai ʻe ʻĪsaia, naʻe fakakakato ia ʻe Kalaisi ʻo hangē ko e meʻa ko eni naʻa ke talanoa mai ki ai, ē? Ka ʻoku mālie ʻaupito e meʻa ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai, fekauʻaki pea mo ʻetau fekauʻaki ko ē pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko ʻene haʻu ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke, ko e meʻa tatau pē. Kapau te tau sio ki he vahe 3 ko ē ʻo Luke veesi 21 pea mo e 22, hono pani ʻa Kalaisi, pe ko hono ui ia ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ki he ngāue. Ko ʻetau haʻu ki he vahe 4, kamata he veesi ʻuluaki ʻo lele ai ki he veesi 13, ko hono teuteu ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻaki ʻene tataki ia ki he toafa. Pea ko e veesi 18 leva, ko hono pani ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Neongo e ngaahi meʻa kotoa pē mo ʻetau ngaahi ngāue mo e fakafōtunga kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ka ʻo kapau heʻikai tākiekina kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, heʻikai ke ʻi ai ha ola lelei ai. Sai, ko e konga ʻe taha ʻoku ou fie lave ki ai, ʻa e malanga, ʻa e konga ko eni ʻo e malanga ko eni ʻa Kalaisi. ʻOku ou nofo ai ʻeku fakakaukau, neongo ko e malangaʻi e ongoongolelei ki he taha kotoa pē ʻi māmani. ʻA ia ko ē naʻa ne fekauʻaki ʻena ko e ākonga. Ka ʻoku ou sio atu ki he anga e fakalea ʻa e foʻi veesi, hangehangē kiate au ia, ko e faʻahinga kakai pē eni ʻe ua ʻe ʻaonga lahi ki ai. ʻI he anga ko ē ʻeku fakaʻuhinga. ʻUluaki, ko kinautolu ko e kakai masiva. Mahalo pē te tau pehē ko e masiva fakamatelie, malava pē ia ke hoko. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, ka ko e masiva fakalaumālie. ʻA ia ʻoku toe talanoa pē ki ai ʻa Kalaisi he tohi ko ē ʻa Mātiu pea mo e vahe hono 5, pea mo e veesi hono 3. Sai, ʻikai ke ngata pē ko ē ʻi he kakai masiva, ka ʻe toe ʻaonga lahi ki he kakai pōpula, pe ʻoku nofo pōpula. ʻOku mālie ʻa e fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko Pita. ʻI heʻene fakamatalaʻi ko eni ʻa e kakai pōpula. 2 Pita mo e vahe hono 2 veesi 19, ko e kimui he paaki foʻou pehē, ko e pōpula, ko e kakai kuo pulekehea ʻe he moʻui, pulekehea e moʻui ʻe ha meʻa kehe ia. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻaonga malanga ʻe Kalaisi e ongoongolelei, ʻe ʻaonga ia ki he kakai, ʻoku ʻikai ke kei ʻOtua e ʻOtua ia heʻenau moʻui, ka kuo pulekehea ia. Sai, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻene malanga. Ka ʻoku toe talanoa mai kiate kitautolu ʻa ʻene ngāue, pe ko e ministry. ʻA ia ʻe kau e kakai kui ai, kui fakamatelie, kui fakalaumālie. Pea pehē foki kiate kinautolu ʻoku moʻui faingataʻaʻia. Ka ko e ngaahi ngāue kotoa pē naʻe kikiteʻi he ʻapalōfita ko ʻĪsaia, nau haʻu kotoa pē ʻo fakahoko ia ʻe Kalaisi. Pea koeʻuhi ko hono fakahoko ʻe Kalaisi, ne fakahoko ʻe Faifekau Pilikani ʻaneefiafi ʻa Malanga Pulelulu pea ne pehē ai, ko Kalaisi naʻa ne tā e sīpinga ke tau muimui ki ai. ʻA ia ko e ngāue, ko e malanga pea ngāue ko eni ʻa Kalaisi, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke muimui ki ai e faʻahinga tangata, ʻa e Kalisitiane pea mo e tangata ʻAhofitu pea mo e fefine ʻAhofitu kotoa pē. ʻIkai ke tau lava malanga kotoa pē. Ka te tau malava ʻo ngāue, ko ʻetau ministry, ʻoku tui mahalo ko ʻetau vaʻa toakase, tatau pē fefine mo tangata, ʻoku nau fakahoko e ngaahi ngāue ko ia, fakaheeʻa mai ia kiate kitautolu, ʻa e misiona ʻoku ui kitautolu ki ai. Mahalo ko e konga pē ia ʻo Pulelulu, tuku ke kapau ke te tānaki mai ki ai ha meʻa Faifekau, ka toki hū mai ʻetau tangata, Sione. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Hasi pea ko ʻetau haʻu ki he ʻaho fakaʻosi. Fakamolemole ki he ko e ʻaho ʻe houhau ai ʻOtua ki, fakamolemole muʻa Faifekau ke fakatalanoa mai ange ki he ʻaho ko eni ʻoku lave ʻi he tohi ko ʻAisea vahe hono 1 veesi hono 2. Mālō ʻaupito, Sione. ʻA e veesi ko hono 2. Ke fakahā ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova, pea ko e ʻaho ʻo e houhau ʻo hotau ʻOtua, ke fakafiemālie ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mamahi. Kuo tau ʻosi mai foki mei he vahe 59, vahe 59 foki ko kinautolu eni ko e, neongo e fai angahala, ko kinautolu eni kuo nau tali e fakamolemole ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ngalingali ko kinautolu eni kuo nau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, pea kuo nau tuʻu leva ulo ʻenau maama ʻi he vahe 60. Pea kuo haʻu mai eni ko e ola eni ʻe ulo atu ʻenau maama ai. ʻA eni ke tali ʻe he kakai, pea ko kinautolu eni ko ē heʻikai ke nau tali ē. ʻA ia ko e houhau eni ʻo Sihova. Ko e meʻa pē ʻoku ou fie fakamahino hangē ko ʻeku fakailifia. ʻA eni, ʻa e houhau, ʻa e ʻaho ʻo e Sauni, pe ko e ʻaho ko e houhau ʻo Sihova, pe ko e ʻaho ʻo e fakamaau. ʻOku talanoa foki ai ʻa Mātiu 24, Maʻake vahe 13, pea mo Luke 21. Ki he ngaahi fakaʻilonga pea mo e ʻaho fakaʻosi, ʻaho ko ē toe foki mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou fie ʻomi au ia heni. Ko e taimi ko ē naʻe lau ai ʻe Sīsū e potu tohi ko eni. ʻI he veesi 20 pē, pea ke fakahā e taʻu lelei ʻo Sihova. Pea ngata ai pea ne pelupelu ia takainga tohi ʻo ʻoange. Ka ʻikai ke ne toe lave ia ki he konga ko eni ko ē, ke fakahā e houhau ko ē pea ko e ʻaho ʻo e houhau ʻo hotau ʻOtua. Ka ne pelupelu ngata pē ia he, ke fakahā e taʻu lelei ʻo Sihova. Ko e hoko mai foki, naʻa lau foki ko e kikite ko eni foki. ʻA eni naʻe fakakakato ʻe Sīsū Kalaisi. Ka ko e poini ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai heni ia, ke fakahā e taʻu lelei ʻo Sihova, kuo hoko mai ko ʻene misiona ke haʻu ʻo fai e fakatauʻatāina. Pea ko e meʻa naʻe ʻuhinga ʻene haʻu ai, pea ko ʻene misiona ʻaʻana ia. Neongo ai ia, heʻikai ke lava tuku ai ʻa kinautolu ko eni ko ē ke nau tali ʻene ʻaho. He ʻoku teʻeki ai ke hoko mai e foʻi taimi ia ko ia. ʻA ia ko ʻene haʻu ʻana ke malangaʻi pē ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova, ʻa e fakatauʻatāina ʻa e pōpula. He ʻoku teʻeki ke hoko mai, ʻoku talanoa ʻe toki hoko mai eni ia, ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku nau ʻomai leva ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e meesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ia ʻi he ʻaho ko eni ʻo e fakamaau. Ko e taimi naʻe ʻalu atu ai ko ē ki fakaʻau ʻa Sōtoma, naʻe ʻi ai e kau ʻāngelo ʻe toko tolu fakatokanga. Nofo e taha pea mo ʻEpalahame, ʻalu e toko ua. ʻAve e fakatokanga kia Lote. Kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa ko ia ke hoko e ʻaho e houhau ʻo e ʻOtua pe ko ʻene foki mai, pe ko ʻene, ʻoku talanoa ki ai ʻa 2 Pita vahe 3 veesi 10, ko e ʻaho ʻe hoko ai e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa. ʻE mole ai e ngaahi langi, ʻe longoaʻa lahi pea vela ʻauha ngaahi tefitoʻi meʻa. Pea ko e fonua foki mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai ʻe vela ʻosiʻosi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ke tau ilifia ki ai. Ko e meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku muʻomuʻa maʻu pē. Ko ʻene ʻomi e pōpoaki e kau ʻāngelo ʻe toko tolu, ko e fakatokanga ia kiate koe pea mo au, teʻeki ke tau aʻu atu ko ē ki he malaʻia ʻe fitu. ʻO aʻu ai ki he ʻaho ko eni ʻo ʻene houhau. Talanoa e tohi ko ia ʻa Palōveape vahe 8 veesi 36. Ka ko ia ʻoku fai angahala kiate au, ʻoku ne fai kovi ki hono laumālie ʻoʻona. ʻOku ʻofa ki he mate ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fehiʻa kiate au. Ka ʻoku muʻomuʻa maʻu pē e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. 2 Pita vahe 3 veesi 9, ʻoku ʻikai fakatuotuai e ʻEiki ki heʻene talaʻofa. Ka ʻoku kātaki fuoloa, he ʻoku ʻikai finangalo ia ke mole pe ʻauha ha foʻi tokotaha. Foʻi tokotaha mate, ka ke hoko kotoa pē ʻo fakatomala. Ka neongo ai ko e ʻaho fakamāmani, ko e ʻaho ia ko eni kuo pau ke hoko ia. He ko e kelesi pea mo e meesi ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻofa ia ki he tokotaha fai angahala, ʻoku fehiʻa ki he sini. Pea ko e ʻuhinga e ʻaho ia ko eni, ke fakaʻauha pē e tēvolo pea mo ʻene kau ʻāngelo, ʻo fakangata ai ʻa e angahala. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga mai ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kuo ne ʻomi ʻene fakamolemole, ne ʻosi fai ʻe ia. It's done. Ko koe pea mo au ke tatali. ʻOku ʻi ai e punake naʻa ne pehē, ko e ʻaho e tangi, ko e ʻaho tufa totongi. Kau taʻetui ke maʻu e totongi kovi. Haʻu e hositē hāʻele mai mo e ʻEiki. Māʻoniʻoni ke maʻu e pale ʻo e moʻui. Te tau toki sio ki ai ki he kovi naʻa tau fai. ʻA e fakamaau ʻa e ʻOtua maʻa pea mo haohaoa. Fāmili, houʻeiki fanongo, ʻoku ʻikai tōmui ia ʻi he ʻaho ni ke hanga ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻaloʻofa ʻo liliu kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga meʻa eni ke ne hanga ʻo liliu kitautolu ke tau ilifia he ʻaho ko eni. ʻIkai. Ko e meʻa eni ke ne hanga ʻo liliu kitautolu ʻi he kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e ngāue kuo ne ʻosi fai maʻau pea mo au. Ko ia leva ke ne hanga ʻo fai hota liliu. ʻOku ʻikai ko e fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga kia koe pea mo au. Kuo ne ʻosi ʻomai pē ke tau tali ia kimuʻa ke hoko mai eni. Mahalo ka e toki fakakakato mai ʻe Hasi. Mālō Sione. Mālō, mālō ʻaupito e Faifekau, mālie ʻaupito e ngaahi tānaki pea mo e ngaahi fakaloloto ʻoku fakahoko. ʻE Hasi, ʻoku fie lave pē mo kiʻi kātaki ange ʻo kiʻi vahevahe mai. Anga fēfē hono fakamatalaʻi ʻa e ʻOtua ʻoku ʻofa. Ko e fakakaukau ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne toe talaʻofa mai mo e fakaʻauha. Ke lava muʻa ʻo kiʻi vahevahe mai ange fakamolemole. ʻE toki filifili pē ko e fehuʻi faingataʻa ʻomai, ē? Mālie ʻaupito ʻa e lave ʻa e faifekau, ʻo ne fakaʻosi ʻaki e foʻi fakakaukau, ʻoku ʻikai ko e fakaʻauha ke ne hanga ʻo liliu kitautolu, ka ko ʻene ʻofa. He moʻoni foki e meʻa ʻoku talanoa ki ai e faifekau, kapau ko e ʻOtua ia ko e ʻofa. Tā ko e ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻi he context ia ʻo e ʻofa. ʻO aʻu ai pē ki he foʻi lea ʻoku ke ngāueʻaki he foʻi fehuʻi ko e fakaʻauha. Te tau kei sio pē ki ai ʻi he context ʻo e ʻofa. ʻOku faingataʻa foki Sione ke fakamatalaʻi e meʻa ni. He ko e, ne u kiʻi tufa tohi foki he siasi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mau talanoa ai mo e kakai taʻetui ʻOtua, ko e meʻa ʻoku nau hanga ʻo fakamatala mai. Ko fē ʻOtua ʻofa ʻoku mou talanoa ai, ka ko e fanongo ai ko e ʻOtua ia naʻe fakaʻauha. Pea pau pē ke te hanga ʻo fakakaukauʻi ha tali, ʻe lava ke te hanga ʻo ʻoatu kiate kinautolu, ke mahino pē kiate kinautolu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua makatuʻunga he ʻofa, ē. ʻOku mālie ʻa e talanoa ʻa e toketā ko Luke. Tohi ko ē ʻa Ngāue pea mo e vahe hono 17. Pea mo e veesi ko ē hono 26. ʻOku talanoa ai e toketā ai ki he konga ko eni. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua mei he tangata tokotaha pē ʻa e ngaahi matakali kotoa pē ʻi māmani. Ko e hoko atu e veesi ia. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki ai, ko hono ngaohi ko ē ʻe he ʻOtua kitautolu, naʻe ʻikai ke ngaohi kitautolu hūfanga he fakatapu ʻi he manava ʻetau faʻē. Talamai ʻe he toketā ko Luke, naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he manava ia ʻo ʻĀtama. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha ʻi he fakamatala ko ē ʻa e ʻaposetolo, naʻa tau ʻuluaki ʻia ʻĀtama. He naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻia ʻĀtama. ʻOku ʻikai foki ha foʻi fakakaukau foʻou ia ʻi he talanoa ʻa e Tohi Tapu. Fakakaukau motuʻa pē. Te u fakatātā ki heni, ko e tohi Hepelū vahe 10, vahe 7 fakamolemole. ʻOku talanoa ia ai ki he totongi tukuhau, pe ko e totongi vahe hongofulu ʻa Līvai kia Melekiseteki. Ka kapau te tau ʻalu ki he tohi ʻa Sēnesi, ʻoku ʻikai ko Līvai naʻe totongi tukuhau, ko ʻĒpalahame ia. Ka ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku talamai ʻe he tangata tohi Hepelū ko Līvai, ko e tali ia he veesi 10, he naʻe ʻi he fatu ʻo ʻĒpalahame ʻa Līvai. Naʻe ʻia ʻĒpalahame ʻa Līvai. Ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia ʻoku talanoa ki ai Sēnesi vahe 25. Talaange ʻe he ʻāngelo kia Lesieli, mali ko eni ʻo ʻAisake, ʻoku ʻi ho manava ʻa e ongo puleʻanga, ʻa e ongo kakai kehekehe ia ʻe ua. ʻIate koe e foʻi kakai kehekehe ʻe ua. Sai, ʻa ia ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu he talanoa ʻa Luke, naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻia ʻĀtama. Sai, ko e taimi ko ē naʻe hū ai e angahala, kātoa, kātoa kitautolu naʻe ʻia ʻĀtama, uesia kātoa ia. ʻA ia ʻoku toki fakaikiiki ʻa Loma vahe 5 veesi 12, lele ai ki heʻene ʻosi. ʻĀtama ʻuluaki mo ʻĀtama ko hono ua. Uesia kotoa kitautolu he naʻa tau ʻia ʻĀtama, ʻi he angahala ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi. Ko e founga ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua, ko e founga ʻoku mālie ai. Pea te u ʻomai pē ha potu tohi ʻe taha. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 30, konga ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko e meʻa ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku mou ʻia Kalaisi Sīsū ai. Ne u talanoa he talanoa ʻa Luke, naʻa tau ʻuluaki ʻia ʻĀtama. Angahala ʻa ʻĀtama pea uesia kotoa kitautolu. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi ʻa Kalaisi ki māmani, koeʻuhi ke ne hiki kitautolu meia ʻĀtama ke tau ʻia Kalaisi. Pehē ʻe Paula, makatuʻunga pē ia ʻi heʻene ʻofa ʻataʻatā pē. ʻA ia ko ʻetau ʻia Kalaisi, naʻa ne ngaohi leva ʻia Kalaisi ko e angahala. Ko e talanoa ia ko ē ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 21. Hilifaki leva ʻe he ʻOtua hono houhau ki he angahala ʻia Kalaisi, ʻi he kolosi. He koeʻuhi ʻoku tau ʻia Kalaisi. Naʻa tau ʻalu kotoa pea mo Kalaisi ki he kolosi. Ka ko ʻetau ʻia Kalaisi, ko e meʻa eni ʻoku mālie ai. Ko ʻetau ʻia ʻĀtama, tau natula kātoa pē ki ai. Ko e fili ai. Ko ʻetau ʻia Kalaisi, tau fili ai. Ko e choice ia ʻa tautolu. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai foʻi ngāue ke tau hao ai. Pea ne ʻomai leva kiate kitautolu ʻa e foʻi fili ko eni. Te ke haʻu kia Kalaisi, pe te ke kei nofo pē ʻia ʻĀtama. Sai, kapau leva te u ʻia Kalaisi, ko e totongi ʻeku angahala, naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke u loto au kia Kalaisi, ʻoku hangē pē ia haʻaku talaange, ʻEiki, mālō e ʻofa, ka te u fua pē au ʻeku angahala. Pea ʻikai ke ʻi ai ha choice ʻa e ʻOtua. Ka ko e hilifaki ʻa e tautea angahala kia kita, he ʻoku ʻikai ke te loto kita ke te tali ʻa e ʻofa naʻa ne hanga ʻo fai. Ko ʻete fakamatalaʻi ia ʻa e ʻOtua ʻi he context ʻo e ʻofa, hanga ʻo meʻa ʻoku ne hanga fai. Makatuʻunga pē ia heʻene ʻofa. Ko e fili, ʻoku ʻa kita pē ia, fakafoʻituitui. Mahalo ko e tali pē ki ai Sione, fakalavelave atu kae tuku hē kapau ʻe toki tānaki mai faifekau. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi he faifekau. Ko tau fakaofiofi mai tautolu ki he ʻosi, pea ʻoku ou manavasiʻi naʻa faifai pea ʻo fale pē kuo toe cut off atu mo au ia mei Tonga ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, mālō pē hoʻomo kei kātaki mai mei hena. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mo kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai ange ʻetau lēsoni ko eni, mo ha meʻa ʻoku mo fiemaʻu ke mo kiʻi fakamamafaʻi fakaʻosi. Pea tau toki tuku atu, fakamolemole ʻe Hasi, ke ke kamata mai kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie fakamamafaʻi, pea toki fakaʻosi mai he tangataʻeiki faifekau, mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ki he faifekau, fakamolemole Sione ke ne fai mai fakamāʻopoʻopo, mālō. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito pea. ʻOku fie ʻomai pē ia fakakaukau ko eni ko ē ʻi heʻetau veesi tefito, pea ʻe haʻu ʻa e Senitaile ki hoʻo maama, mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi. ʻA ia ʻoku pehē foki ia ko ē, ke tuʻu hake, arise and shine, ke tau tuʻu hake pea ke tau ulo. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ou fie ʻomai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kalofanga ia kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou fie ʻomi e talanoa ko ē foha maumau koloa, ko e ʻata totonu eni ʻo e ʻomi fakaʻosi ʻaki ʻa e lēsoni ko eni. ʻI heʻene nofo pē ia ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. Tau sio foki ki he foha maumau koloa, ka ko e ʻofa ʻa e Tamai. Fili pē ia ke ne ʻalu ʻi he angahala. Pea ʻalu ai pē ʻo tō ki he nunuʻa. Ko e ʻofa pea mo e mahu ko ē ʻo ʻapi ʻo e Tamai, ko ia naʻa ne ueʻi ia ke ne foki ki ai. Pea naʻe ʻosi haʻu pē ia pea mo e loto fakatomala. ʻOua muʻa te lau ia ko e taha ʻo ʻene kau, ʻo te lau ia ko hono foha. Lau pē ia ko e taha ʻo ʻene kau ngāue totongi. Kapau te tau lau ʻe tautolu e talanoa hono hiki ko ē ʻe Luke. Taimi ko ē naʻa ne kei mamaʻo ai, lele tamai ia. Ko e ʻata totonu eni ʻoku hanga ʻe he angahala ʻo fakamāvaeʻi e foha ko eni mo kitautolu mei he ʻOtua. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi ai pē ia. Mo ʻene ʻaho kotoa pē mo ʻene fakaʻanaua te tau foki mai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻa e tamai ko eni. Naʻa ne fakaʻofua ia. Pea ko e kiʻi excuse eni ia kiate kitautolu. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau malanga kātoa pē. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku ne ʻomai heni, actions speaks louder than words. He ʻikai ke tau malanga kotoa pē tautolu ke te vahevahe ke ʻilo mai kita pe ko hai. Ka ko ʻete kiʻi ngāue lelei ko e maama ia. Ko ʻene maama ko ē ʻoku talanoa mai ko ē ki ai. ʻE attract. Mahalo pē ʻe kau pē malanga. Ka ʻe attract mai he maama ʻi he ʻulungaanga lelei. ʻI he ʻulungaanga ʻi he ʻofa. ʻE fakahoʻata atu ia mei he tokotaha kotoa pē. Mei he siasi, ke tau hanga fakahoʻata atu. Kae lava ke attract ki he Senitaile. Ko ha taha pē ʻoku tau feohi pea mo ia. ʻOku ne pehē pē, mani. Pe ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai pē, mamahi pehē ai pē tokotaha ko eni. Fakaʻosi atu pē ko e taumātaʻu he poʻuli, ʻoku ʻi ai e maama. Pea ko e taimi pē ʻoku tutu ai e maama, ʻoku ne attract ʻe ia e ika. Pea ʻoku kamata pē fanga kiʻi ika iiki ʻene haʻu. Pea haʻu ai pē pea mo e ika lalahi. Pea ʻoku ʻikai pē ke toe ʻilo, naʻa kuo taimi ke tau hopo hake hangē ko e hopo e laʻā, ʻetau maama, ke maamangia, pea attract mai ha niʻihi. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito e faifekau. Fakamālō loto hounga atu kiate koe faifekau, Samson Lolo, pea pehē kia ʻEhasi Mikaele. ʻI he ngaahi fakakaukau fakaloloto ʻo e folofola ʻoku ne akoʻi kitautolu. Pea ʻoku ou fakamālō ʻi he taimi kuo tuku. Pea ʻoku ou fakamolemole ʻi he fakatoutou motuhia atu pea mei hotau kiʻi fonua masiva ni. Ka ko e tūkunga pē ia. Kimuʻa pē ke tau fakaʻosi te u kole pē muʻa kia ʻEhasi, fakamolemole ke ke fakaʻosi mai ʻaki haʻatau lotu. Mālō. Tau lotu. ʻEiki lelei, mau tangutu, pea mau fanongo ki he fakafounga mai ʻi homau loungutu ʻuli ʻa e folofola pea mo e lēsoni ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu, ʻoku ke hanga ʻo meʻangāue ʻaki kimautolu Tamai. Ka ʻoku fakahoʻata mai he efiafi ni ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e moʻoni he moʻoni, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ko e fuʻu moana loloto. ʻOku ʻikai malava heʻemau lea, pea ʻoku ʻikai malava ke ʻi ai ha lea ia feʻunga pea mo taau ke ne fakamatalaʻi e ʻofa ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku mau fakamālō Tamai koeʻuhi ko e ʻofa ko ia, mau taʻimālie ai e siasi ʻi he ʻaho ko eni. Tuku muʻa Tamai ke kei hoko mai pē hoʻo ʻofa pea mo tataki ʻo kei tākiekina pē kimautolu. Neongo e ngaahi peau tā ʻo e fonongaʻanga ko eni, kae tuku muʻa ke kei fakamamaʻu pē ʻemau sio ki he ʻAfiona, Ko e kamataʻanga ia pea mo e ngataʻanga ia ʻemau tui, pea ko e ʻamanaki leleiʻanga ia ʻa e Kalisitiane ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Tāpuekina Sione pea mo e tataki ʻo e lēsoni ko eni, maʻa e faifekau pea mo e lukuluku fakakaukau kuo fai. Pehē kiate kimautolu hono kātoato mai. Fakamolemole ʻemau tōnounou kotoa pē, mau lotu pea mo kole ʻi he efiafi ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō atu kāinga ʻi hoʻomou kei meʻa mai ki he polokalama ko eni. Fakatauange naʻe hoko ʻaonga kiate kimoutolu e fakaloloto fakalaumālie kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau pea mo e ʻeletā, pea mei Nuʻusila, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu, ka mou meʻa, tau toe feʻiloaki ʻi he akoʻanga uike kahaʻu. Mālō ʻaupito.